Kréditu Uniaun Dalan Di'ak rai hamutuk realiza Asembleia Jerál Membru ba dala 17 ho tema Reabilitasaun CU Dadira nu'udar forsa ekonomia hodi kompete iha era dijitalizasaun ne'ebé abertura direta husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino. Prezidente CU Dadira hatete, bazeia ba Dekretu-Lei Kooperativa iha artigu 49 kona-ba kompeténsia Asembleia Jerál, tanba ne'e Kréditu Uniaun realiza Asembleia Jerál Membru hodi rona membru sira-nia hanoin no servisu sira ne'ebé dirijente sira halo, no dezafiu sira ne'ebé sira hasoru durante tinan 2024. No atividade asembleia ne'e tuir estatutu no dekretu-lei kooperativa haruka ne'e tenke hala'o tinan-tinan. Tanba ne'e maka kooperativa ida ne'ebé agora daudaun Kréditu Uniaun Dadira, ami hala'o hela atividade ida-ne'e sempre tinan-tinan atu nune'e bele halibur membru sira hodi bele rona saida maka dirijente no ezekutivu sira halo ona servisu, atendimentu sira ba ho sira ne'e la'o di'ak ka lae, sira iha lamentasoens ruma karik sira bele sujere para depois bele hadi'a funsionamentu Kréditu Uniaun ida-ne'e ho di'ak. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hatete, governu iha devér atu iha apoiu ba atividade kooperativa refere, tanba ne'e kooperativa mak sai liman-ain ba nasaun no Estadu, hodi hasa'e ekonomia mikro pekena iha Timor-Leste. Nonu Governu Konstitusionál apoiu tomak ba kooperativa hotu-hotu, hamutuk ho Sekretáriu Estadu ne'e, apoiu tomak ba kooperativa hotu-hotu para atu la'o. Kooperativa maka ekonomia ida ne'ebé sei sai aliserse ba ita-nia Estadu, ba ita-nia nasaun, i husu ba inan-aman sira, ba joven sira, ba agrikultór sira, atu hola parte iha kooperativa. Hodi nune'e para ita bele haforsa ita-nia ekonomia ki'ik iha kraik, no mós ita-nia pekenu empreza sira, i mós kooperativa sira ne'ebé ke. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Kooperativas enkoraja nafatin movimentu kooperativa sira, tanba sira maka aliserse ba nasaun no Estadu. Prezensa ne'e para atu fó korajen, atu apoia morál ba movimentus kooperativa sira hotu, mezmu ita hatene katak sábadu, maibé ita-nia prezensa para atu fó nafatin korajen, hanoin di'ak ba envolvimentu ema hotu-hotu nian, populasaun em geral, para depois tama iha movimentus kooperativa sira tanba, se ohin Vise-Primeiru-Ministru mós dehan katak ne'e sai aliserse ekonomia ita-nia rai-laran, i ne'e mai kedan husi ita-nia Konstituisaun. Tanba ne'e maka sempre marka prezensa i fó korajen ba sira hotu-hotu. Saida mak ita tenke halo bainhira ita iha nu'udar membru kooperativa Kréditu Uniaun atau membru kooperativa? Primeiru ita iha buat rua de'it. Ita tenke kumpre ita-nia devér, depois mak ita haree ita-nia direitu. Se ita kumpre ita-nia devér, ita-nia direitu, ne'e ita garante ona sustentabilidade, hanesan ohin señór Prezidente Dadira hatete. Ita atu garante sustentabilidade ba ita-nia organizasaun, primeiru ita tenke halo tuir. Nu'udar membru, ita halo tuir ita-nia devér, depois ita-nia obrigasaun, no ita haree ita-nia direitu. Entretantu, Kooperativa Kréditu Uniaun Dalan Di'ak rai hamutuk eziste iha tinan 2007, ho nia membru hamutuk 18, maibé daudaun ne'e membru sa'e ona ba 758.